Физкультурӑпа спорт, культурӑпа курав, вӗрентӳпе кану тата ытти те. Кирек мӗнле мероприятие те малашне урамра ирттермелле мар. Ҫынсен сывлӑхне кунта тӗрӗслесе ҫитерме май ҫук. Мероприятие хутшӑнакансен амак ҫаклатас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫӗнӗ йӗрке кӑшӑллӑ вируспа кӗрешме пулӑшмаллине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республикӑра пурӑнакансем йышӑнӑва мӗнле хакланине пӗлме эпир хула урамӗсене тухрӑмӑр. Пуҫлӑх хушу кӑларнӑ. Урамсенче ҫакна культурӑллӑ массӑллӑ мероприятисене ирттермеҫҫӗ. Вот мӗнле шутлатӑр вӑл, тӗрӗс япала-и кирлӗ мар-и? Ну, тӗрӗсӗнте, а мӗн пуҫтарӑнса тӑмалла халех, если ҫакӑн пек мӗнле пулмалла каламалла, коронавирус пырать пулсассӑн. Питӗ лайӑх, все нормально. Ограниченисем пирки, если вӑл пулӑшать таки, ҫынсем салтар чирлеҫ таки вӑл. Килӗшӳллӗ. Ку вӑл ик енлӗ. Когда правительство питӗ кирлӗ вӑл ҫав массовый мероприяти, ӑна ирттереҫҫӗ. А когда кирлӗ мар, ӑна ирттермен хӑвалаҫҫӗ. Олег Николаев вӑл пуҫпа шухӑшласа тӑвать япаласене. Эп шутлап ҫапла. Хальлӗхе улшӑну мероприятисене пӳлӗмре ирттерме чармасть. Анчах та кунта та сыхлӑх йӗркисене пӑхӑнмалла. Вӗсене те ҫитес вӑхӑтра ҫирӗплетӗҫ. Сӑмахран, прививка тунине ҫирӗплетекен сертификатсӑр е чирлеменнине ӗнентерекен хутсӑр культура учрежденисене кӗме май пулмӗ. Эсир театра QR-кодпа кайма хатӗр-и? Ну, каяс тесессӗн кайма пулать ӗнтӗ, QR-кодпа та май каймалла мар. Вӑл телефон ҫинче ведь, телефон мӗн тӑван та кӗртсе ярать ӗнтӗ. Тоже тӗрӗс япала. Чирлӗ ҫынсен ҫӳремелле мар, ун пек ҫӗре. Чирлеме пултаракан ҫынсен ҫӳремелле мар. Ыттисене, сывӑ ҫынсене чирлеттермелле мар. Питӗ лайӑх япала. Ку вӑл питӗ мӗн халӑха, халӑхӑн свободине, но ҫынна вӑл мӗн туни, чарни, ку вӑл питӗ вӑйлӑ дискриминаци. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ куратӑр-и, прививка тунӑ-и? Хулара пурӑнакансенчен ҫакна та ыйтрӑмӑр. Маскӑсем сыхламаҫҫӗ, вӗсене тӑхӑнни усси ҫук, прививка тума хӑратпӑр, теҫҫӗ хула ҫыннисем. Ҫапах та сыхлӑх эмелне ӑша яракансем маскӑсемпе усӑ куракансем те сахал мар. Аса илтеретпӗр, халӑх пухӑнакан вырӑнсенче сыхлӑх хатӗрӗсемпе пурин те усӑ курмалла. Чирлесе ирттернӗ е ҫук, прививка тунӑ е ҫук. Анчах та лару-тӑру ҫивӗчленсе пырать. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене сиплеме сыватмӑшсене ковид-госпиталь йӗркине куҫараҫҫӗ. Ку шутра васкавлӑ пулӑшу больници те. Иртнӗ ик эрнере кӑна 400 яхӑн вырӑн хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.